Mapia matara mereka bo. Aduh gua. Oh, ini malah. Osofu de pastor Jimala la. Ankwanya John. Pastor ankwanya John. Pastor Johnny. C'est vrai Jésus. Ya bon toi ma fille pastor ka enele anya pastor agbeku. Agbeku. Oh, agbeku. Mas c'est encore Johnny Jimala fila. Ebi ka agbeku ya, fika ko diala. Ah, mais gros me l'entend ha bena. Alléluia. Agbeku ya. Pastor mi dogbo. Alléluia. Amen. O tu ka. Amen, o gbagbo ha. Be mi yen ji ma via. Oh, anye o sofo le jin o ne ba pastor Johnny. Me va me di chavre que ni me po ko de di tem me va di ni de me. Il me pose sister va na me yo ma biata lo. Yo no gona ba me jeshi ba pastor agbeku ko jeshi. Je peux ma veine à Kubo en haut ma. Nya Bekola. Ah, ok. Ni pasteur Beko. Eyo. Que ça? Dagbeya. Oh, Dagbekwe. Ka anyo nya mara si Yo, aka lo. Ma one yo aka. Oh, Beko joy. Dagbekwe. De majibe aponya toi mono Ghana. Na mo na dokle pastor mi wana do nya do business mo mi anu anya do aje kum de wi na wa que mi no ira la kinyi nyala wanya ba ontonya ba pastor church manya via business oh ta untuk pura imo duro kwa ko suka mi awo tunchi dona gbere oh nya ma dona gbere aka ma blona ma wunya kakana ye ni ma do te pe kan le ko adina cha du topo asido momo fi shafi yina avoi vive la shiganto mo tu va ine avoi ni ga ige ko nyama wa ba si momo va ni ko wa ma wunya gbon gbedo re kwa bo ete yo mi no o ma je doku na yo mi gbedo go da donu mi no to ma mi adun ko oriji ya po ka mu wa fagere choganu choga chu nya na gblonya te velo cho na nyuore magaji gbo jiji le fia oh nya mo va kun ta ye gbo jiji meji o mo va kun to so li ko abi adura mi apo mi yire gbo nyere ale bana nke chondia mi jemu ale gbo atunwa we cho de wo ga bo ton no na lo mo boita mo va do la oh aga punga atawo ton no wenye ko ya vino ke mo tu gbara ta ko de haya o ni wa mo je do le ko bo fon du o to bo igbe du gra ja me na haya oh fine cho oh ke ma ni odo sia nawa cho mi odo kavo amako mi na ba je shi gbo yin sere ka mi jo sia cho wa na je do afofun do yan o je do le ko ma fo anyo wo na na mapo je do da ka vi clean de ko je do ko yi le ke na gbo va ko ma ko da gana ba fa boy Jesus yeah oh Jesus in the name of Jesus baby na je sing boy ni doga tu fi chapti motoa aí na câmera no ga no babare no faut va quoi na cause on leve faut va quoi na cause on leve amo quoi tu vois famille na je sing boy
ga do yi na ayi mpogari pungla metomede na mara na nye kwa po amado no yin fia ale wa bia wonu bi ozuto Matthew 7:7 agbogbon ba bia ne wana wo no wa hu no mu shami kama shama be yawa adabo alabo afo ati wo hu ni hallelujah amen mina mi adogbara papa ji fo plan ba wala wonto wonu shanu la nu nya kle dodoma wonto bi ba vivi na doli ba vete fo ke kalina doli san ga da wonchi kokko fiani yo domi ala ba mi la shioma ke wa pala se titiri ma de nyeji ba nu se de shade ilamia na yiniama ayi doyoyo na sumieshi amoyo jedo wa doyoyo legbe ayi nkufo de shade akpomia Yehowa mi teflijire bonkuji ayi dolelo kato ya chafu bo guglufa Yesu Kristo bonkomo amen amen yes Yehowa de nana fiam nana la mando on fia ba viento le kaje vama ko makpo Yehowa de fiam ba mama bun la pomo kona nchi da manchi ha gbogbo ina de magbana ma alle magbano no wotutu kaka ma dogbara ba mo kata bi teflijide ma amen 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 kai Yehowa de kaje vama ko amen wo vama ko hallelujah amen hallelujah amen izi ni poisi pere kali ame otogbe mawu yira na onyi makpede de jiba gbogboda de magbeno le pomama pom gbogbodo yo ka li o me jina ba magbeto na nyu le pomama wa ye yo kata won klo hallelujah amen Kaka mi adogbara ba ran gbogbo mo kata na togule la mo amen e na poto yoyo le da ati e pomo Yesu Kristo von kom amen papa di plan ni gban wala mi ka fo mi do deji ni subo gere la ba won te wo mi da mi baji ma wo do lele de mianchi o do yoyo ina wo re mianchi na ba de kaje na poto yoyo le Yesu Kristo von kom amen na poto yoyo le Yesu Kristo von kom na poto yoyo le Yesu Kristo von kom do yoyo na suoshi doyoyo na suoshi doyoyo na suoshi doyoyo na suoshi le doyoyo na suoshi ide dolele mo katala lamani ide katala lamani ide katala lamani ikatana tukule Yesu Kristo vonkomo na tukule Yesu Kristo vonkomo gbogbo yo kata de gbogbo yo bi tojo bi kakao ni gbanwo le Yesu Kristo vonkomo in the name of Jesus e Yesu Kristo vonkomo amen. Voici que le cara Yesu. Voici que le cara Yesu. Pastor oye. Pastor oye. Oye oye. Ya. Nyamate yona doka ka Yehowa. Ado namba dogbara me yata. Ye wa podo yo. Ka je to mi ako. Odo la Yesu Kristo fun kom. Tu aje to ga ku Yesu Kristo bongo Yesu Kristo bongo hallelujah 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 gbogbo yo de mo gbonu o kata wa dogo ni o kata wo ma wa dogo e Yesu Kristo zo mapo adolazo zo mapo zo adolazo J'en va ma quoi? J'en va ma quoi? Alléluia. Mon popo ni da. Un popo ga. Mon popo. Yehowa me wo. Alléluia. Yes. Akodo yo. Chachi akoma no yin. Pastor, you know.
Ah, peda mau. Yo wali kafuoda. Ah, peda mau.